mängu ning nende meeskondi jaoks on siis tegemist ka ühtlasi hooaja viimase mänguga. Et huvitava käiguna siis Tammeka põhiründaja Tristan Koskor on täna pandud pingile, kuid eks see ole treenerid peaga. Otsib ette poole siis kaasasid. Oli Sten Reinkord siis sellel jooksmise, nüüd on omakorda juba Patrik Enno Veelma palliga ja saab ka lüüa ja 1-0! Esimesel minutil rikoshetis Patrik Enno Veelma lööb selle värava ära ja no tõesti väga õnnetu värav, ei ole mitte midagi öelda, mäng on alanud siin korraliku pauguga, Patrik Enno Veelma saab Sten Reinkordit palli, teeb paar petet, paar liigutust ja lööb selle palli peagu ära, puutunud juba selle rünnaku käigus ja ei ole midagi öelda, ilusti otsivad. Ja nüüd saag, oi kui hea löök oli, ei ole midagi. 1-1 ja läheb mäng veel huvitavaks. Ilusti kombineerivad nüüd. Ja oli lähedale nüüd. Ja Sander Kapper lööb 1-1, nagu ütlesin, ei ole kaugel see viigi värav ja ilusti praegu reboundist tühja lükkas Sander Kapper ära enda vana tiimi vastu ja meeskond tuleb tähistama, võtad, teevad siin mingi tuidud tähistud, võeti ka kellegi särk, vaatame, mis siin siis välja mõeldakse. Seal on kasele mingi sümboolne, ilmselt kaskel on siis lapse saanud, mulle tundub, et värava tähistus. Jaa, ilus, ei ole midagi öelda. Seal on Allik, Alliku vastu teeb ja Uljanov tundus esima piigul, aga Andrei Karhu vile vaikib ja nüüd Reinkord jookseb selgelt üle juhkami ja lööb posti. Olemas seal Mihkel Järviste nüüd. Võttis vahelt ära palli, Tammeka Viljandi tuleb Heroli kaudu, Heroli vasakela löök ja Kiiderv on valvel ja püüab selle palli probleemid. On tal olemas kohe vastas seal Puudits. Puudits ei anna üldse natukenegi järgi, jookseb täiesti lõpu meetriteni kaasas, aga tuleb siiski pall värav alla ja 2-1 lööb ära. Tundub, et on lipud maas ja Andre Paju on värav autor, kes selle palli nüüd ära lööb. Tegi Puuditsel korralikum mehe tööd, aga Paju saab värav alt lüüa ära, aga läheb siiski Andrei Karhu veel otsa joone peale uurima. Kas oli kõik legitiimne või peab hakkama siin nüüd? Jääb seal ette nüüd. Viljandi mängi ja Puudits. Ja uuesti nüüd Järviste. Ja pareerib selle Viljandi mängi, kuid jääb seal mäkkamees maha. Ikkil Järviste siis oli see. Nüüd tuleb kaugelt. Uuesti Tammeka tulemas. Järviste jätab äärel ja seal on uuesti Uljanov. Paneb hea palli nüüd. Ja Kapper saab nüüd tulla äärest. Ja posti. Ja hea löök nüüd Tammeka poole hoitud ja Tammeka võidab nüüd juhkam või Erval vabandust. Ja 2-2 on mängu seis! Pavel Maarin lõi selle värava nüüd ja siin läheb mänguks. Mängu seis on 2-2, nagu ütlesin, väga ilusti mängitud. Ja mäng ei ole tehtud, ei ole. Ilma armulin olnud, aga vaatame nüüd. Martin Allikult väga tugev löök. Peal mängib paremal ääre peal mängib Artur Ljanov ära tulemas, samal ajal Andre Paju võtab üles rünnakud ja jääb ette nüüd ja 3-2 Andre Paju lööb oma mängu teise värava, väga õnnelik taaskord, aga värav on värava jälle Viljandi tulevik jälle viigistab ja jälle jääb 3-2 kaotus seisu ja saab Allik uuesti panna palli. Ja lõi Viljandi 3-3 ja kas see on jälle Pavel Maarin? Pavel Maarin, kas ta lõi 3-3 ja veel näeme siin mängu. 10 minutit mängida ja Karl Kaiser Kiider pudistas selle palli praegu lahti otse Pavel Maarini jalale ja sealt juba Pavel Maarin ei eksi. Ja pall on ees olemas. Seal Puudits on ka ründesse nüüd saadetud ja saag jätab Puuditsile nüüd. Ja võtab joone pealt ära Ats Toomsalu selle Pavel Maarini löögi oli. Ja on mäng lõppenud seisuga 3-3. Viljandi tulevik Tartu Tammeku väga vinge lahing. Ja kaks väravat Pavel Maarinit, kaks väravat Andre Pajult, üks värav Patrik Enno Veelma.